Sa mga litratong ini, mahiling ang nakadapa asin mayo ng buhay na si Joseph Lorilla, 58 anyos kang sityoag na barangay Humapon, Legazpi City. Alas 7 kasubanggi Hunyo 15, kan pagbabadilon ini sa mismong bisinidad kang residensya kaini, kan dai pa nabibistong kagibo. Hasta ngunyan dai pa matukdo kang PNP, an motibo sa krimen. Alagad sigun sa tagapagtaram kang Legazpi City Police Office, na si Police Executive Master Sergeant Gilbern Pataksil Jr., dai maninda pigahali ang anggulo na posibleng konektado ni sa pambabadilgadan sa pag-iriba nindang si Police Staff Sergeant Abel Sevilla kang nakaaging Abril 5. Piga-aram ta po yan, gabos po na anggulo na pwede ta pong hilingon, base po na padagos po ang satuya pong investigasyon manangod po sa pangyayaring ito, na kung sa inyo ni po hagadon mi manantabang po kay ni pong programa nindo na sana kung igwa man po na nakahiling o nakamidbid man po kayo na pang-insidente pa ito o prior po duman na nahiling man po ini o kung ano man po na may identifikasyon, makipagtabangan man po digi sa muya nganing mauta po na makuata po man ang hustisya para man po duman sa pamamadilgadan po kay ni pong si Joseph na balagikan sa kalibre 45 badil ang tuminapos sa buhay kang biktima, kung sa induang basyo kay ni ang na-recover kang PNP sa crime scene. Base man subot sa salaysay kang mga nakahiling, matapos ang pambabadil, marikas na duminulag ang duang gunman, pasiring sa direksyon kan barangay Bangkiruan, lunad ning sarong motorsiklo. Base man po naman sa mga nakauron ta po naman sa area kasabanggi, igo po sindang nadangog na tulong putok po na hali po duman sa harong po kay itong biktima. Asin igo po kay nakahiling duman na may duwang tao po na luminuwas po duman, saro po na igo po duman na naka-helmet, asin may nakakalo man po sa satuya po na pagtipon kay mga ebidensya. May offer sa mo na may may CCTV na sinda tangani po na sabi ko nga ni po mapadali ta ang pagbilog kang istorya asin pagmimidbid kay ni pong mga suspetsado. Sa presente, nautopsiya naman ang bangkay kang biktima, asin nakatalaan na paglamayan na sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal